Karena perjalanan kita ini masih jauh, Pak, masih panjang. Nah, yakko mallalekki mabela, membutuhkan persiapan. Jangankan berjalan menuju kepada Allah, perjalanan di dunia saja, eloki lao di Juppandang, membutuhkan perbekalan persiapan. Makanya tujuan kita hadir bertakziah di malam hari ini hanya sekedar mengingatkan kita tentang yang namanya kematian. Mengembalikan ingatan tentang yang namanya kematian. Nasaba riolo mai Nabitta, 14 abad yang lalu, pura naparengngerangi Nabitta. Aga naseng Nabitta, "Aktsiru dzikra hadimil ladzat," paigaiwi alemu marengngerang ri seddi passaleng yakko pole takkappo de'gaga nyamenna. Apa itu? Kematian. Payakko pole takkappo amatengengnge de'gaga nyamenna. Passangkani pessena sambala'na cotota di bolata, payakko mateki de'na gaga rasana. Bahkan taddampengka maraja. To botting paru lagi, Pak. Namu maga nyamenna, nyamenna to botting paru yakko matei de'gaga nyamenna. Menengka seddi maca, berarti seddi mappahang. Ulangi memang. To botting paru lagi, Pak. Namu maga nyamenna, nyamenna to botting, nappa nattama akkalenna. Namu maga nyamenna, nyamenna to botting paru, yakko matei de'gaga nyamenna. Nappero mate de'gaga nyamenna, magani akko mattongeng-tongengki mate. Makanya Nabi mengingatkan, "Aktsiru dzikra hadimil ladzat." Perbanyak mengingat satu perkara yang saat dia datang akan memutuskan seluruh kelezatan. Apa itu? Kematian. Parellu aleta mega marengngerang lao ri amatengengnge, nasaba iyetu amatengengnge seddi aggurung maraja lao ri idi to tuoe. Nasaba makkeda Nabitta, "Kafa bil mauti wa'izan," mamadaini amatengengnge mancaji pappangaja, papparengngerang lao ri alemu. Nasaba makkedai adanna anre gurutta to panritae, Allah Subhanahu wa Ta'ala napunnaiwi dua pappangaja. Pertama, pappangaja mette, yang kedua, pappangaja mamekko. Pappangaja mette adalah Al-Quran dan hadis yang senantiasa disuarakan oleh penceramah. Sementara pappangaja mamekko e amatengenna almarhumah Fajumrah. Mappangngajai sitongenna. Pertanyaannya kemudian, jamaah dimuliakan Allah, makkeda aggurung aga pale, pelajaran apa, attarekaseng aga pale nawedding yala ri sesena amatengenna almarhumah Fajumrah? Yang pertama, jamaah dimuliakan Allah, aggurung yarega attarekaseng ri wettunna amatengenna almarhumah Fajumrah, yang pertama iyanaritu ri wettunna engka mopi wujudna, seakan-akan hari itu Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin mempertegas, melo Puang Allah Ta'ala napannessakki makkeda, de'gaga makuasa sangadinna akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Tidak ada kekuatan, tidak ada kekuasaan yang besar dibandingkan kekuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fassangkani batita, yakko makkedai Puang Allah Ta'ala mateki, de'gaga, tidak ada yang bisa menolak. Jadi, iyaro wettu napannessaki Puang Allah Ta'ala akuasangenna. Jadi, seakan-akan melo Puang Allah Ta'ala parengngerangi kada, idi ataki beccu maneki, kita kecil rendah di hadapan Allah. Jadi, terselip di situ pappangaja makkeda, "E atakku, nasaba beccu manekko rioloku, ajja lalo engkako tuo ri lebo'na tanae engke mupusifa-sifa tempoe." De nawedding matempo tauwe. Nasaba mage, nasaba namu maga tanrena tempota, setinggi apapun kesombongan yang kita miliki. Demi Allah, saat kita meninggal ri wettutta mate, de naga guna-gunanna tempota ri olona Puang Allah Ta'ala. De gaga guna-gunanna tempota ri olona Puang Allah Ta'ala. Tadampeng kapong. Di akhir zaman ini pede mega dita toliwa tempona. Nappi menre dalena cedde bawa, poh, matojoni ellona, de namita bali bolana. Taddampengka maraja khususna ibu-ibu. Ibu-ibu na magampang lanre tu ibu-ibu, nakenna yasengnge tempung magampang lanre. Apalagi yakko macantik naseng alena, apalagi yakko mega ulawenna, menre ellonna. Iye. Ibu-ibuna di kampokku di Lappa. Ya, ibu-ibuna di rumah, insyaallah, di Sanja, insyaallah. Pada-pada. Coba nih perhatikan ibu-ibu. Lain naseng alena makkerre-kerre di bottingi. Makkerre-kerreni di botting, bu, napasilonjo-lonjo potona. Mappammula karemi jarina gangkanna, napasilonjo gangkanna salangkanna. Kalamanna ro sikkuna de namallekko nataro. Namo de namakata makkakkatto. Namo de namapella mappapitto. Atena bawang sapi melo nakerre, de nakerreki pisona. Nabbettangi supaya maddecca ciccingnge. Maccicci baru dellia di lakkainna. Melo nattempo ciccinna. Padahal detto nasadari ro ciccing melo nattempoangnge silalona dellia di lakkainna tinna to ciccing asli. Sello. Dettopa naleppe. Lo lanre nattempo indo cilaka. De nawedding itu yattempo waramparatta, Bu. Magi de nawedding yattempo waramparang, Ustaz? Attarekaki agguruki lao ri tomate. Pak, namu maga egana ulawetta, namu maga egana waramparatta, demi Allah, baja sangadi mateki, Bu. De'gaga cinna-cinnana anakta makkeda daeng, tege ulawenna emma, egana ulawenna emma tu alamai ipasilemme sibawanna. De'gaga cinna-cinnana anakta melo pasilemmeki sibawa ulawetta. Yang biasa terjadi dan sering terjadi, engka mopi wujudna emma'na di laleng bola, de'pa isempa ikuburui di laleng kamara sipangka-pangka mangkaga anakna melo nabagi ulawenna emma'na. Banyak terjadi begitu. Maka tadampengka pung, aja lalo tattempo tu waramparatta. Apalagi ko taseng alena macantik. Oh, aja. De nawedding yattempo tu cantikta, de nawedding yattempo tu egarattata apa. Mage de nawedding yattempo cantik e? Attarekakki agguruki lao ri tomate. Pak, namu maga kerrana enyitta, namu maga kinca'na bulu matatta, namu maga putena tappata. Baja sangadi yakko mateki, Bu, taddampengka, tengkorak mani bawang. Fangka matto tu tau bah, liwa cantikna, nattempo maneng tau, naseng maneng majamesang. Iya nyinna ma. Nakala matu panyingkuluna. Sanjai. Apalagi ko napasangi bulu mata anti badai. Maskarana, Pak, kinca mettoha. Nakala mato tuppu na tondong. Pak, meneng engka ciccia meddu takicco. Aja lalo. De nawedding yattempeng. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum." Majeppu Puang Allah Ta'ala de natangngai atanna pole ri tappana iyarega waramparanna. "Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Nekia majeppu Puang Allah Ta'ala mattangngai lao ri atanna pole ri atinna iyarega pole ri ammala'na. Apalah gunanya wajah yang cantik yakko de'gaga ammala'ta, maja atitta. Fangka metto tu, bah. Macantik naseng alena, bu, natu-natu maneng tauwe. Ede te mappoto, nasempo maneng. Aisyah ko, elo ka mappoto. Sisenna menre di barugae, di panggungnge lo mappoto silo bottingnge, mapeddi kessu, mapella barugae. Mole sillana, maloto tappana. Makkeda bottingnge lo ki maga, keda ka mappoto daccopa. Mau pada di faraka dita. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namu maga cantikta, namu maga gerettata. Baja sangadi akko mateki, tengkorak mani bawang. Bahkan nanti satu waktu tanah akan diperintahkan oleh Allah untuk menghancurkan tulang belulangta. Aja lagi namateki. Engka mopi lagi wujudta, jenazah masih ada di dalam rumah. Nah, biasa setiap orang yang datang melayat, biasa jijik untuk mendekat, bahkan tidak mau menyentuh jasadta. Maciddi mitaki. Apalagi ko mattama ri laleng kuburu. 1 minggu, 2 minggu, engkani ule-ulena Puang Allah Ta'ala nakai-kai maneng sininna uli-ulitta. 3 minggu, 4 minggu, napaccappu maneng ro daging-dagitta, nasesa tulang belulang. Dan satu waktu tulang belulang itu akan dihancurkan oleh tanah. Jadi, de nawedding yattempung aleta. Abu. Bu. Abu. De to tamate maneng bae tu. Barana si akkilona. Accerama kan. Bu, ajja lalo tattempa tu ulawetta. Yakko bapak-bapak e rata-rata tu nattempo kendaraan. Rata-rata. Mega otona, mega motorona, nattempo tu. Bahkan biasa silalona napessu pole di dealer e, tappa langsung napattama di bengkele e. Naresing kandang leppona. Kessinna digebbureng ni pole pabrik e, alena nebbureng selain. Karena leppo racing, knalpot barong, itu barangnge mareppa memang docci di tanah taro. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aggurung attarekase yang pertama, neloraki Puang Allah Ta'ala, de nawedding yattempung aleta. Nasaba namu maga tanrena tempota, setinggi apapun kesombongan yang kita miliki, baja sangadi akko mateki, de naga guna-gunanna tempota ri olona Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu cantik ta, Bu, aja lalo tattempung aleta, Bu, di. Bu. Aja lalo. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aggurung iyarega attarekaseng ri sesenaro amatengenna almarhumah Pajumra, iyanaritu meloi napannessa Puang Allah Ta'ala makkeda, de gaga to tuo ri sellebo'na tanae mannennungeng. Tidak ada manusia yang hidup selama-lamanya di alam dunia. Atau tongetta ri wanua lino engka cappana, engka paccappurenna. Cappa iyarega paccappurenna atau tongetta ri wanua lino iyanaritu amatengeng. Paggangkana mate maneng tauwe. Mungkin 3 hari yang lalu, idi cemme wujudna almarhumah Jumrah. Idi dokoi kain kafan, kita yang solati, kita yang antarkan ke kuburan, bahkan kita yang ipasyuru di kasiranna. Bisa jadi, Pak, Bu, tadampengka. Bisa jadi besok atau lusa, cepat atau lambat, suka tidak suka, narapi wettutta. Dua mi kemungkinan, Bu. Yakko tinai ibu-ibu madiolo mate, ustaz si madimonri. Ataukah kemungkinan yang kedua, ustaz si madimonri, ibu-ibu madiolo. Setuju, Bu? Setuju bawang supaya selesai ceramai. Pak, marimonri matu ustaz si mate. Niga na matu macceramah yakko ustaz si mate. Tapi tadampengka, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Tungke-tungke makkenyawa mate. Semua pasti akan mati. Ustaz si mate to. Apalagi pengurus PABI. Ketuana. Mate to. Madiolo pi. Mate maneng tauwe. Presiden, mate. Gubernur, mate to. Bupati, wali kota, de to nalolos, mate to. Sisenna Ustaz elo narampi paccama, nasitudangang apa paccama, dipassulaki mate. Tappa langsung magatti napalesse bicaranna Ustaz e. Campong mate to. Elo narampi paccama, sitampi apoi. Nasulla matana paccama, kada tena coba Ustaz, kanda toko. Terpaksa ipalesse gatti carita e. Campong mate to. Semua pasti akan mati, Pak. Yakko pole ajjaletta, tidak ada yang bisa menolak. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Yakko pole ajjalenna seddi rupa tau, tidak ada yang bisa menolak, tidak bisa dimajukan dan tidak bisa dimundurkan. Musti kita mate. Ainama takunu yudrikumul maut, tega-tega kalau lari masalah masobbu pole ri amatengengnge. Tettekki naruntu amatengeng. Walau kuntum fi buruji musyayyadah, kendatipun kita bersembunyi dalam benteng yang kokoh, tette mate. Dan ternyata iyaro amatengengnge de nakke umuru. Amatengengnge de natanya ka matoa mate na mate, tidak. Amatengengnge de natanya kada malanre palasata na mate, tidak. Memang riolo mai to riolota, saba amatengenna dua mi bawang. Mage na mate, matoa memang ni kasi. Mage na mate, malanre kasi lasana. Itu orang dulu. Tapi kita tadampang ka maraja. Tempat di matoa mate. Anak muda mate, anak lolo mate. Iyatu saba'na to riolota nasuroki maccenga-cenga, mattareka, magguru di kalupue. Kada, "Anak, cenga-cenga ko, attareka ko, agguru ko ri kalukue." Makkada ite kalukue, bunganna maddenne to, kaluku biccu'na maddenne to, kaluku lolona maddenne to, kaluku toana syapu metto ni ha. Jadi hati-hati ke rumah toae. Waspada yang muda. Engka tu adanna to riolota mapparengngerang lao ri anak mudae makkeda aga, makkeda, "E anak, ajja kamma mupahangi tu ummuru'mu malolo mopa na mabela mopa amatengemmu. Ala siaga egana engka koromai lato-lato syaddoro-doro narenreng tekkenna, na engka bali bolana anak burane ibule lao ri kuburu'e." Artinya apa? Kematian tidak memandang usia. Amatengengnge de natajeng makkeda malanre palasata na mate, tidak. Ala siaga egana engka koromai ri laleng pola to malasa malanre lasana. Secara kali-kalina dottoro'e, musti ro to malanre'e lasana musti magatti mate. Tapi yang terjadi faktanya malah sebaliknya. Justru to pajjagana to malasae magatti mate. Banyak begitu. Yakko dikali-kaliwi, iyaro to malanre lasana, musti magatti mate. Tapi ternyata faktanya sebaliknya. Megi ha to pajjagana to malasae magatti ha mate daripada to malasae. Kenapa bisa begitu? Setelah saya teliti, pelajari, oh, ternyata. Pak, coba entai yakko engka to malasa, Pak. Yakko engka to malasa, siko engka lao maccelle to mate, tiwi susu, tiwi roti, tiwi coto, tiwi konro, nasi goreng, nasi kuning. Iyaro to malasa kan mafai lilana, Pak. Nafsu makan hilang. Niga na manre? Pajangan. Kumatoro naota, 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 naota maneng, anre. Kumatoro naota, menre darana, menre kolesterolna, mate alena magatti. Tadampa, kade upa tattaureki makkeda aja tajaga to malasa, ajaga mettoki ha. Cuma uparengerangiki aja tosi tapaccappu maneng nanre. Takkale bae Ustaz, Pak, anugerah. Aga diaseng anugerah? Anu gratis. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu amatengengnge de nataja malanre palasata, de nataja kematuapa tauwe. Dan kematian itu dirahasiakan di dalamnya tiga perkara. Pertama, narahasiakan Puang Allah Ta'ala wettu apolengenna. Narahasiakan Puang Allah Ta'ala onrong apolengenna. Narahasiakan Puang Allah Ta'ala fekkoge carana matu pole. Tidak ada yang tahu secara pasti kapan, di mana, dan bagaimana nanti akan mati. Ibu-ibu yang hadir malam ini, engkana misseng alena uppanna mate? Sudah ada yang tahu dirinya kapan mati, Bu? Belum ada, toh? Tapi yang pasti, pasti mati. Betul tidak? Sudah siap mati atau belum? Oh, karena siap tidak siap, mesti siap. Melo mamappannessa di ibu-ibu e. Sudah siap atau belum, Bu? Siap? Tangkalingai, Pak, di? Sadiani wangkalinga ro makna he. Masuk ya tasappara memang ni cadangan. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kematian itu pasti akan datang. Maka ipassadia memang ni aleta. Inilah tujuan kita datang berkumpul di tempat ini, hanya sekedar melomi nawa-nawai aleta. Sudah sejauh mana persiapan kita untuk menghadapi yang namanya kematian? Pak, mesti persiapkan aleta. Karena perjalanan kita ini masih jauh, Pak, masih panjang. Nah, yakko mallalekki mabela, membutuhkan persiapan. Jangankan berjalan menuju kepada Allah, perjalanan di dunia saja, eloki lao di Juppandang, membutuhkan perbekalan persiapan.